El patito feo. Había llegado la primavera y el buen tiempo provocaba una gran alegría en el gallinero. Las gallinas se paseaban muy contentas, los pavos charlaban continuamente y los patos se zambullían en la laguna. Todo era movimiento en el corral, pero había en medio de ese ruido un rincón de quietud. Una pata permanecía silenciosa en su nido, empollando. Los patitos tardaban en salir del cascarón y la pata estaba empezando a impacientarse. Hasta que de pronto, un día feliz, empezaron a asomar las lindas cabecitas amarillas. Muy contenta se puso la pata y cuando ya se preparaba para salir del nido, vio que uno de los huevos no se había roto. Sorprendida, volvió a su lugar. Y cuando después le preguntaron sus vecinas si no las acompañaba a nadar en la laguna, contestó enojada: «No puedo, todavía hay uno de mis hijitos que no ha salido del huevo». Así pasó el tiempo, hasta que por fin la cáscara comenzó a crujir y otro patito asomó la cabeza. Cuando salió, la pata lo miró un poco sorprendida. El nuevo patito era más grande y mucho más feo que los otros. Pensó que quizá algún gracioso había puesto en su nido un huevo de pavo, pero disimulando su sorpresa, se dijo: «Pronto lo sabré. Los llevaré a todos a la laguna, y si es pavo, no podrá nadar». Seguida de sus patitos, caminó la pata hasta la laguna, muy orgullosa del cortejo que formaban sus hijitos. El patito feo, detrás de todos, provocó los comentarios burlones de las otras aves. Cuando estuvieron junto al agua, la pata les dio su primera lección de natación. Ella se largó al agua y los patitos la siguieron. La pata los miraba y vio que el patito feo nadaba tan tranquilamente como los demás. Se convenció así de que, aunque horrible, aquel animalito era un patito y tan hijo suyo como los otros. Segura de ello, de allí en adelante se ocupó con igual cariño de todos. Pero en el corral se miraba con burla y desconfianza al pequeño. El patito feo sufría mucho, porque además de burlarse de él, en cuanto podían lo lastimaban a picotazos, molestándolo todo el tiempo. Sus hermanitos no jugaban con él, y solamente la pata lo trataba con cariño. Pero el patito feo se dio cuenta que hasta ella se sentía avergonzada, y un día decidió alejarse de aquel lugar. Salió a escondidas del gallinero y caminó hasta que llegó a un arroyo. Allí encontró algunos patos silvestres que por suerte lo recibieron bien. En aquel lugar pasó el patito feo su primera noche lejos del hogar. Pasaron varios días y el patito no lo pasaba mal entre sus nuevos compañeros. Pero una mañana la tranquilidad del arroyo fue interrumpida por unos terribles ruidos. Los patitos silvestres empezaron a dar gritos y uno de ellos, que intentó levantar vuelo, cayó muerto entre las plantas. Enseguida comprendió el patito feo que los cazadores estaban cerca y, muerto de miedo, se escondió en un matorral. Allí permaneció quietito hasta que sintió que las plantas se movían y un enorme perro de caza asomó su cabezota. Pero seguramente encontró demasiado feo al patito, porque dando media vuelta echó a correr y no volvió más. Desde aquel momento consideró el patito que el arroyo no era un lugar tranquilo para vivir
y se fue. Andando, llegó una noche a una cabaña donde vivía una viejita con una gallina y un gato. El patito entró sin hacer ruido, pero al día siguiente lo descubrieron. La gallina y el gato se burlaron de él porque no sabía cacarear ni maullar, y después de reírse ruidosamente, decidieron entre los dos que el patito no servía para nada. A punto de llorar, el patito feo se alejó de aquella casa donde tan mal lo habían tratado. Anduvo mucho y por muchos caminos, siempre solo y sin pedir refugio en ninguna parte. Pero el buen tiempo pasó y empezó a llegar el frío. Las noches eran largas y heladas. El patito, recordando a veces el lejano gallinero donde estaba su mamá, lloraba en silencio. Vivía junto a un estanque y dormía entre las plantas. Pero una noche en que el frío fue más intenso, las aguas del estanque se helaron y el patito quedó aprisionado. No pudo resistir más y se desmayó. Con las primeras luces del día pasó por el lugar un campesino, a quien le llamó la atención aquella pequeña sombra entre los hielos, y se acercó a ver qué era. Sacó al patito del hielo y, abrigándolo entre sus ropas, lo reanimó. Pensó que sus chicos se pondrían muy contentos con aquel animalito y lo llevó a su casa. Los niños, al verlo, armaron un gran alboroto, pero el patito era tímido y se asustó. Se largó a volar y lo hizo con tan mala suerte que volcó una jarra llena de leche. Su temor aumentó y ya no hizo más que desastres, tirando una pila de platos que se rompieron en el suelo. Los niños lo perseguían y la mujer del campesino, muy enojada, lo corrió con una escoba. El patito se hundió en un montón de manteca, volcó una bolsa de harina y por fin logró encontrar la puerta por donde huyó. Voló tanto como pudo y al fin se escondió entre unos arbustos, llorando desconsoladamente. Era evidente que nadie lo quería y debía vivir solo. Anduvo así durante todo el invierno, protegiéndose entre las plantas y evitando encontrarse con nadie. Y un buen día notó el patito que el sol empezaba a calentar más y que llegaba la primavera. Ya no sentía frío y halló placer en seguir viviendo. Movió las alas y se sorprendió al ver cuán poco esfuerzo le costaba volar. Había crecido y podía volar muy alto. Entusiasmado, voló mucho, hasta que de pronto se encontró sobre un hermoso jardín con muchas flores de todos colores y frondosos árboles. En el centro del parque había un gran lago. Me gustaría mucho vivir allí, pensó el patito. Pero ya es mal, como en todas partes. Sin embargo, la tentación fue demasiado fuerte y el patito feo fue bajando hacia el lago. Cuando estuvo más cerca, vio que sobre las aguas nadaban unas hermosas aves blancas de largos cuellos. El patito feo quedó encantado por su belleza y aun cuando temía que lo echaran a picotazos, se deslizó él también sobre las aguas. En la orilla, algunos niños arrojaban migas a las aves blancas y de pronto uno de ellos gritó: ¡Un cisne nuevo! ¡Hay un cisne nuevo! El patito feo, que avanzaba sobre el agua tratando de no llamar la atención, bajó la cabeza y con gran sorpresa se vio reflejado en el lago. Él mismo era un hermoso cisne blanco de largo cuello, como los otros que nadaban en el lago. Al crecer,
había dejado de ser el patito feo. Los niños corrían contentos por la orilla echándole migas al nuevo cisne, y él se sentía inmensamente feliz. Había dejado de ser feo, era ahora un cisne hermoso. Mucho era lo que había sufrido y ahora se sentía feliz por ser querido. Nunca más estaré triste. Se dijo a sí mismo. Viviré dichoso en este estanque, entre mis compañeros, porque me siento tan bueno y humilde como cuando era tan solo un patito feo.